Prynhawn da a chroeso i'r cyntaf yn ein cyfres weminarau Eich CGA. Bethan Holiday Stacey ydw i a fi yw cyfarwyddwr datblygiad proffesiynol a chredu a pholisi yma yng Nghyngor y Gweithlu Addysg. Mae'r cyfres weminarau sydd yn agor y pnawn yma wedi hanelu atoch chi ein cofrestruion, gyda'r bwriad o ddatblygu dealltwriaeth ac ymwybyddiaeth am rôl CGA a'n cylch gwaith, yn ogystal â'r gwasanaethau rydyn ni'n darparu. Maen nhw hefyd yn rhoi cyfle ychwanegol am gyswllt uniongyrchol rhyngom ni a'n cofrestruion. Yn ystod y sesiwn penodol hwn, dwi'n bwriadu trafod beth mae cofrestru a reoleiddio proffesiynol yn ei olygu i chi. Ond cyn i ni ddechrau gyda'r cyflwyniad, cwpl o bethau ymarferol i drafod am y weminar. Yn gyntaf, mi fydd camerâu a mics pawb wedi diffodd mwyn sicrhau profiad da i bawb o ran sain y digwyddiad, ac yn ail, dyn ni'n eich annog chi gyflwyno unrhyw gwestiynau sydd gyda chi yn y chat neu'r Q&A. Felly, dros 20 munud nesaf, dwi am ateb 3 gwestiwn sydd yn cael ei gofyn i ni yn aml fel y reoleiddiwr annibynnol ar gyfer y gweithlu addysg yng Nghymru. Yn gyntaf, na fi ddechrau gyda beth yw CGA a beth yn union mae yn ei wneud. Na fi roi chydig gefndir y cyngor i chi gan esbonio ein cylch gwaith. Yn ail, pwrpas cofrestru a reoleiddio proffesiynol a beth mae hyn. A aroswch am funud bach, na fi jyst sicrhau bod y screen share yn gweithio. Sori, newn ni ail ddechrau. Yn ail wedyn, pwrpas cofrestru a reoleiddio proffesiynol a beth mae hyn yn ei olygu i chi yn ymarferol. Ac yn drydydd, sut allwch chi wneud y gorau o'ch cofrestriad proffesiynol gan drafod y canllawiau, adnoddau a gwasanaethau proffesiynol rydyn ni'n darparu mwyn eich cefnogi chi i gydymffurfio â'r cod. A dawn ni at y cod mewn ychydig funudau. Felly, sefydlwyd CGA gan Ddeddf Addysg Cymru 2014. Cyn hynny, roedd corff reoleiddio'n bodoli yng Nghymru, sef Cyngor Addysgu Cyffredinol Cymru, GTCW, a sefydlwyd y corff hynny nôl yn 2000 gyda'r cyfrifoldeb dros gofrestru a reoleiddio athrawon ysgol yn unig. Ar yr un pryd a sefydlu GTCW, fe sefydlwyd GTCE, sef y corff cyfatebol i Loegr. Ond nôl yn 2010, penderfynwyd y Llywodraeth Geidwadol yn Lloegr drwy Michael Gove, yr ysgrifennydd addysg ar y pryd, i gael gwared ar GTC yn gyfan gwbl. Ond yng Nghymru, daeth Leighton Andrews oedd yn weinidog addysg ar y pryd o safbwynt ac i benderfyniad hollol wahanol gan ymgynghori a wedyn sefydlu corff newydd yn lle GTCW, sef CGA. Ysgusodwch fi. Yn ymestyn wedyn y grwpiau o fewn y gweithlu addysg yr oedd yn gyfrifol amdanynt i gynnwys gweithwyr cymorth mewn ysgolion yn ogystal ag athrawon a gweithwyr cymorth mewn sefydliadau addysg bellach, ymarferwyr seiliedig ar waith, work-based learning practitioners, gweithwyr ieuenctid a gweithwyr cymorth ieuenctid. Mae'r deddf hefyd yn nodi prif amcanion y cyngor. Yn y bôn, y reswm pam yr ydym yn reoleiddio yw i ddiogelu buddiannau dysgwyr, rhieni neu warcheidwad a'r cyhoedd yn gyffredinol, ac i sicrhau ymddiriedais a hyder y cyhoedd yn eich proffesiwn chi. A'r ffordd dyn ni'n wneud hwn yw drwy gynnal safonau ymhlith y proffesiwn a rheini'n safonau addysgu ac ansawdd dysgu ac ymddygiad proffesiynol. O fewn y deddfwriaeth hefyd yw swyddogaethau penodol a mae'n rhaid i ni eu cyflawni mwyn cyfrannu at gynnal safonau ymhlith y proffesiwn, ac mae'r swyddogaethau hynny o fewn 5 maes eang. Yn gyntaf, a'n gwaith craidd yw ein gwaith reoleiddio, ac mae'r gwaith hynny'n cynnwys cynnal rhestr o ymarferwyr addysg, cynnal cod ac cynnal cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol,
ar gyfer ein cofrestruon, ac mae gofyn i bob cofrestrau lynu at ddisgwyliadau'r cod. Nawr, lle mae cofrestrau yn methu a chyd-ymffurfio'r cod, drwy ein gwaith priodoldeb i ymarfer, dyn ni'n ymchwilio a chlywed achosion o ymddygiad proffesiynol anerbyniol, angymwysedd proffesiynol difrifol a throseddau yn ymwneud â chofrestruon. Mae rhaid ni gyd yn feisydd dwi am roi fwy o sylw iddynt mewn ychydig funudau. Yn olaf o ran ein gwaith reoleiddio yw ein cyfrifoldeb i sicrhau ansawdd raglenni addysg gychwynnol athrawon. Maes arall ein gwaith yw i ddarparu cyngor i Lywodraeth Cymru ac eraill ar faterion sydd yn ymwneud â'r gweithlu addysg a dysgu ac addysgu. Gyda'n cofresur mae gennym ffynhonnell ddata unigryw am gyfansoddiad y gweithlu addysg, a gall y wybodaeth hon liwio a ddylanwadu ar y gwaith o ddatblygu polisi. Yn y deddf, mae gennym gylch gorchwyn statudol i hyrwyddo gyrfaoedd yn y gweithlu addysg, ac unwaith eto, byddaf yn sôn ychydig am nes ymlaen am y gwaith a wnawn ni yn y maith drwy addysgwyr Cymru. Y pedwerydd maes gwaith yw ein gallu arwain mentrau a gwaith penodol mewn perthynas a dysgu ac addysgu. Mae hwn yn faes lle rydym wedi arwain nifer o fentrau bydd ein cofrestruon, enghraifft, ein rôl weinyddol yn y raglen sefydlu athrawon a datblygu a chynnal e-bortffolio y pasbort dysgu proffesiynol ar gyfer ein holl gofrestruon. A'r pumed maes wedyn, fel corff annibynnol, gallwn gynnig am gontractau masnachol sydd yn berthnasol i'n cylch gwaith ac bydd ein cofrestruon. Un enghraifft o hwn yw'r contract marc ansawdd ar gyfer gwaith ieuenctid yng Nghymru. Dyfarniad cenedlaethol yw hwn sydd yn dangos rhagoriaeth i sefydliad gwaith ieuenctid. Mae'n bwysig hefyd trafod rhai o'r camdealltwriaeth sydd mas na ynglyn â'n rôl ni, a'r hyn nad oes gennym rym i wneud. Yn gyntaf, dyn ni ddim yn undeb i'r gweithlu addysg. Does gennym ddim chwaith unrhyw rym i osod tal telerau nac amodau i'r gweithlu addysg. Dyn ni ddim yn lobio ar gyfer y proffesiynau, na yn ddarparwr dysgu neu ddatblygiad proffesiynol. Ac yn olaf, does gennym ddim rôl fel gwasanaeth gwella ysgolion. Ond i fynd yn ôl at ein swyddogaethau, o gymharu â cyrff reoleiddio eraill, mae yna bylchau yn pwerau statudol. Enghraifft, fel rhan o'n gwaith priodoldeb i ymarfer ein bod yn gorfod ystyried a chlywed achosion ynglyn â angymwysedd proffesiynol cofrestruon, ynghyd destun ei safonau proffesiynol, nid ydym yn berchen nac yn gosod y safonau hynny. Mae trefniadau gwahanol ar gyfer y grwpiau cofrestredig gwahanol, ond ar y cyfan Llywodraeth Cymru sydd yn perchen ar y safonau proffesiynol. Dyn ni ddim ond wedyn yn achredu raglenni addysg gychwynnol ar gyfer ein hathrawon ysgol cofrestredig. Eto, mae yna trefniadau gwahanol ar gyfer y grwpiau cofrestredig gwahanol, a does dim archredu ar gyfer raglenni athrawon addysg bellach enghraifft, na unrhyw grŵp arall yn ein gweithlu cofrestredig. Dyn ni ddim yn cael penodau aelodau cyngor ein hunain, Llywodraeth Cymru sydd yn gwneud hynny drwy broses penodiadau cyhoeddus, ac yn olaf, dyn ni ddim yn cael gosod ein ffïoedd cofrestru ein hunain. Unwaith eto, Llywodraeth Cymru sydd yn gwneud y penderfyniad hwn hefyd. Fel wedys i, mae yna bylchau anarferol iawn o ran swyddogaethau reoleiddio. Ac fel y gwelwch chi, mae'n gyffredin iawn mewn proffesiynau lle mae angen i ddiogelu buddiannau'r cyhoedd eu bod nhw'n cael eu reoleiddio. A mi fydd pob un o'r cyrff a restr yn ymgymryd a swyddogaethau tebyg i swyddogaethau Eich CGA. Ond mi fydd y rhan fwyaf ohonynt hefyd wedi meddu ar y pwerau ychwanegol nad sydd eto gyda Eich CGA o ran, fel wedys i, perchnogaeth y safonau proffesiynol, a chredu raglenni ar gyfer pob un o'n grwpiau cofrestru,
dewis aelodau cyngor ein hunain a gosod ein ffïoedd cofrestru. Mae'n siŵr bod nifer o'r cyrffarestr yn enw cyfarwydd iawn i chi, a dwi'n siŵr hefyd y byddech chi'n disgwyl i'r bobl sydd yn ymarfer yn y meysydd hyn i fod yn gymwys ac yn addas i wneud. Ac mae'r un peth yn wir am y gweithlu addysg. Rhaid bod yr unigolion sydd yn ymarfer, sydd yn cael eu hymddiried gyda addysgu ein plant, pobl ifanc a dysgwyr yn gymwys ac yn addasg. Dyn ni gyd yn dibynnu ar weithlu addysg proffesiynol ac effeithiol i helpu greu a datblygu unigolion sy'n cyfrannu at ein cymdeithas ym mhob ffordd. Ac fel y gwelwch chi hefyd, mae'r maes addysg yn cael ei reoleiddio dros y Deyrnas Unedig ac Iwerddon, ond hefyd ar draws y byd, enghraifft yn Australia, Canada, Seland Newydd ac yn y blaen. Ond mae'r model a gafodd ei fabwysiadu yng Nghymru yn golygu bod gyda ni'r gofrestr gyhoeddus fwyaf o unrhyw broffesiwn yng Nghymru a'r gofrestr fwyaf gyrhaeddiol o weithwyr addysg proffesiynol yn y byd, gyda dros 90,000 wedi cofrestru erbyn diwedd Mawrth eleni. Mae cyfansoddiad y gweithlu cofrestredig i'w gweld ar y sleid yn fyna, gyda gweithwyr cymorth dysgu ysgol yn cynrychioli grŵp fwyaf o gofrestruon ar ddiwedd mis Mawrth 2024. Ers 2015, pan ddaeth Eich CGA i fodolaeth, mae'r grwpiau o fewn y gweithlu addysg yr ydym yn ei gyfrifol amdanynt wedi parhau ehangu ac erbyn hyn rydym yn gyfrifol am 11 grŵp. Y mwyaf ddiweddar i ymuno yn Ebrill 2023 oedd athrawon a staff cymorth dysgu mewn ysgolion annibynnol, sefydliadau annibynnol arbennig, a gweithwyr ieuenctid a gweithwyr cymorth ieuenctid cyflogedig sydd yn gweithio tuag at statws cymwysiedig mewn unrhyw leoliad yng Nghymru. Mi fydd y gofrestr yn ehangu ymhellach ym mis hwn gydag arweinwyr o fewn addysg bellach yn ymuno ac am ymarferwyr dysgu oedolion. Dwi am symud ymlaen nawr i sôn ychydig am beth mae cael eich cofrestru a'ch reoleiddio yn ei olygu i chi yn ymarferol. Yn syml, cyn y gallwch gweithio mewn unrhyw un o'r swyddi arestrir, mae angen i chi fod wedi'ch cofrestru gyda Eich CGA a hynny yn y categori cywir. Mae hyn yn ofyniad cyfreithiol arnoch chi a'ch cyflogwr neu ddarpar gyflogwr. Os ydych chi'n gweithio mewn mwy nag un o'r swyddi hyn ar draws y sectorau gwahanol, efallai bydd angen i chi hefyd gofrestru mewn mwy nag un categori. Ar ôl i chi gofrestru, mae yna ofyniad arnoch chi wirio'ch cofnod gyda Eich CGA yn reoledd i wneud yn siŵr a eich bod wedi cofrestru a wedi'ch cofrestru yn y categori neu categoriau cywir, a bod eich manylion ar y gofrestr yn gywir ac yn gyfredol. Gallwch wneud hyn drwy ymweld â'n gwefan a chreu'ch cyfrif wedi'ch CGA, a bydd hefyd yn eich galluogi i gael cymorth gwasanaethau proffesiynol eraill. Fel y soniais i gynnau, fel rhan o'r broses cofrestru, mae rhaid llenwi adran ddatganiad y ffurflen cais i gofrestru. A phan fydd darpar gofrestrau yn ateb unrhyw gwestiwn am ei hanes yn gadarnhaol ar y ffurflen honno, mae addasrwydd y person i ymarfer yn y gweithlu yn cael ei asesu gan ein tîm priodoldeb i ymarfer. Mae yna achosion lle rydym wedi gwrthod cais unigolion i ymuno ar gweithlu, i ymuno ar gofrestr. Enghraifft, ar y dde yn y pinc yw'r achosion lle mae rybuddion troseddol neu eogfarnau, ac ar y chwith wedyn materion eraill sydd wedi achosi y broblem hynny. Ar ôl i chi gofrestru gyda Eich CGA, mae'n ofyniad i chi gyd ymffurfio ar cod ymddygiad ac ymarfer proffesiynol. Mae 2 ddiben i'r cod. Yn gyntaf, bwriedir iddo nodi'r safonau a disgwylir gennych chi ac hefyd helpu i gefnogi ac arwain eich ymddygiadau a phenderfyniadau mwyn cynnal egwyddorion allweddol y cod.
Ac yn ail, mae'r cod yn rhoi gwybod i rieni, gwarcheidwaid, dysgwyr a'r cyhoedd am y safonau gallent hwy disgwyl gan y gweithlu addysg. Byddai'n ddiofal i mi beidio â dweud y byddai methiant gan gofrestrau i gyd yn ffurfio ar cod yn gallu achosi iddo ddod yn destun i'n gwaith priodoldeb i ymarfer. Fodd bynnag, rhaid mi ddweud hefyd mae nifer fach iawn, llai na 1% sydd yn destun i'r gwaith priodoldeb i ymarfer. Ond mewn achosion difrifol, gall y cofrestrau gael ei dynnu oddi ar y gofrestr, sydd yn golygu na allent weithio mewn rôl berthnasol yn y gweithlu addysg yng Nghymru. Dyn ni yn cyhoeddi cyfres o ganllawiau arfer dda, fel y welwch chi ar y sleid yn fyna, i sicrhau bod ni yn eich cefnogi chi i gydymffurfio a'r cod, ac eleni fyddwn ni'n gweithio ar ganllawiau yn ymwneud â'r testun, adeiladu eich sgiliau trwy arfer myfyriol a chefnogi lles a iechyd meddwl dysgwyr a phobl ifanc. Fel gwedais i gynne yn blaenorol, gall methiant gan gofrestrau i gyd yn ffurfio'r cod benni lan gyda'r cofrestrau hwnnw yn mynd drwy'r broses priodoldeb i ymarfer. A dwi ddim am eich dychryn chi drwy ddangos y penawdau yma ar wasg. Nid dyna fy mwriad o gwbl, ond mi ydyn nhw yn tanlinellu'r mater o fuddiannau'r cyhoedd yn y gweithlu addysg. A chofiwch oherwydd bod gofyn i ni fod yn drylwy yn ein gwaith, mae'n achosion priodoldeb i ymarfer yn achosion sydd yn agor i'r cyhoedd gan gynnwys y wasg. Agwedd arall o'n gwaith reoleiddio yw ein gwaith achredu raglenni addysg gychwynnol athrawon. Ac yn sgil adolygiad hyfforddiant cychwynnol athrawon yng Nghymru gan athro Ralph Tabera, gofynnodd Llywodraeth Cymru i'r athro John Furlong i adeiladu ar y gwaith hwn. Ac wedi 2 flynedd o ymchwil a gweithio gyda'r sector, gyhoeddwyd yr adroddiad Addysgu Athrawon Yfory, Teaching Tomorrow's Teachers. A bwriad yn gwaith ni yn achredu y raglenni addysg gychwynnol athrawon yn sgil y meini prawf cenedlaethol yw sicrhau bod yr unigolion sydd yn ymuno â'r gweithlu addysg ar ôl cymryd rhan mewn un o'r raglenni achredig o'r safon angenreidiol yn sgil wrth gwrs eu profiad yn yr addysg gychwynnol athrawon. Un o'r swyddogaethau craidd arall yw darparu cyngor i Lywodraeth Cymru ac eraill ar faterion sydd yn ymwneud â'r gweithlu addysg a dysgu ac addysgu. Ac rydym yn gwneud hyn mewn nifer o ffyrdd fe welwch chi o'r sleid yn fyna. Ond trwy gydol y holl gwaith yma, dyn ni'n gwneud defnydd o'r data sydd ar yn gyfrestr, fel wedais i, ffynhonnell unigryw am gyfansoddiad y gweithlu. Ac yn wir bob blwyddyn, tua mis Mehefin neu Gorffennaf, dyn ni'n cyhoeddi ystadegau Eich CGA ar gyfer y gweithlu addysg yng Nghymru. Ac yn olaf, roeddwn i eisiau gorffen trwy sôn am yn gwaith hyrwyddo gyrfaoedd drwy addysgwyr Cymru, sydd yn cynnig gwasanaeth sylweddol i chi am ddim. Mae 2 ran i'r gwaith hon. Yn gyntaf, mae'r gwefan addysgwyr Cymru, ac yn ail y gwasanaeth hyrwyddo eirioli a chefnogi. Mae 2 elfen wahanol i'r wefan a'r gwasanaeth. Yn gyntaf, mae porth gyrfaoedd, yn ail mae yna porth hyfforddiant, ac yn olaf mae yna porth swyddi. A gall pob cyflogwr yng Nghymru, ysgolion, colegau, addysg bellach ac awdurdodau lleol, hysbysebu ei swyddi gwag yn rhad ac yn ddim, sydd yn arbed arian i'r system addysg. Ond hefyd, os ydych chi'n chwilio am eich cam neu'ch swydd nesaf, gallwch chi bori a gwneud cais am swyddi gwag trwy Addysgwyr Cymru. Erbyn hyn, Addysgwyr Cymru yw'r porth fwyaf o swyddi addysg yng Nghymru. Gallwch hefyd defnyddio'r gwasanaeth Addysgwyr Cymru mwyn cael hyd i wybodaeth ar ystod o rolau yn y gweithlu addysg. A gallwch hyd yn oed
defnyddio y gwasanaeth mwyn cael cefnogaeth ar gyfer cyfweliadau neu gwneud ceisiadau am gwaith. Nawr, roeddwn ni am orffen y cyflwyniad gan rannu rai o'r ffyrdd gallwch wneud y mwyaf o'ch cofrestriad Eich CGA. Rwyf wedi trafod rai ohonynt eisoes, felly o'n i am dewis ychydig just i rannu gyda chi. Enghraifft, y hyfforddiant sydd ar gael i bawb a'r pynciau fel y cod, defnyddio cyfryngau cymdeithasol, ond hefyd pethau mwy cyffredinol ynghylch Eich CGA a'n gwaith. Ac na i ddewis hefyd efallai y pasbort dysgu proffesiynol sydd wedi arwain gan Cyngor Gweithlu Addysg a'i hariannu gan Lywodraeth Cymru. Mae'r PDP gallu cyrchu'r PDP trwy eich cyfrif CGA ar-lein, a mae'n offeryn dwyieithog a ddatblygwyd i'ch helpu chi ar eich taith dysgu proffesiynol. Dwi am eich gadael chi neu cloi'r cyflwyniad gan adael y manylion cyswllt ni. Felly os hoffech chi neu eich ysgol neu unrhyw sefydliad arall cael wybodaeth neu cymorth arall ynghylch unrhyw un o'r meysydd rwyf wedi sôn amdanynt prynhawn, mae croeso i chi gysylltu â ni. A nawr dwi'n mwy na hapus i ateb unrhyw gwestiynau sydd gennych. Os nad oes unrhyw gwestiynau gyda chi, dwi jyst am gloi'r digwyddiad prynhawn yma drwy ddweud diolch unwaith eto am wrando. A cofiwch gadw golwg am ein pennod nesaf yn y gyfres ym mis Medi. Fydd yn codi ymwybyddiaeth ynglyn â'r cod ymddygiad proffesiynol a defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol yn gyfrifol. Felly, diolch yn fawr iawn am eich cwmni prynhawn yma a mwynhewch eich noson.